Okay. Keren tajn. Keren tajn. Sa le žene kana kaj aven opral, trobun te keren tajn. Te dikhel sa e lumia aj o narodo so žal. Maj but žene trobun ma keren savore tajn, maj fugo te žal, te baro dživano si ma te phenav. Kado Facebook žal ka kolola o čandirono. Aj manglemas te keren les einladen te avel opral. Aj karing o Žora, la Nadja ko Rom, e Nadjuška. Keren teilen aj aven savore opral. Te naštis te garavas amenge e prikaza ando gono, aj e muca ando gono, kana anklen le vunji. Geht nicht. Muro trajo juš maj dumut parado, naj dadžesar kado, sa le manuš dikhle so gela de duj trin džes po Facebook, aj sar birisarda o Romek te akušel amare mulen, anda Nadjuška. No akana musaj te phenav tuke, Lola Čandirono, aj Žora. Musaj te phenav e pravda le Devleski. Žora, čiri romni mure romesa phirel, de maj but vramja. E Nadjuška, le Lolaski bori, e Vajsbrotoski šej. E vone le profeturi, le chohamne. Kaj žan ando anav le Kristosko kata dušmano tradine, aj dilaren le muršen peske kurvimasa. Ašun Lola, phenav tumenge jekh. Tume de panj šon palpale sas kado. Duj džes angla nevo berš. Astarda o Žora, kaj či Nadjuška o telefono le Romekosko. Aj thoda ando WhatsApp status, aj avila le Romekosko patreto avri. Kado tume žangle. Žangle, aj thodan čabora te solaxal po bango. Aj solaxada tuke te našinol le Vajsbrotoski kox, te našines la, na? Te Iza ramosarda kado mure romeske. Vor taj Iza laki phej, voj si Iza, aj kuča si Izabel. Ašun, Izo, kaj ramosardan mure romeske. Hörst du auf zu schreiben? Te na maj ramol o Romek, jo, aj či phej. Te na maj ramon. Te ankalada o Lola, te šine le Vajsbrotoski kox tele, na? Tume Izabelc. Kaj xale mure romes, kaj pharade muro trajo. Duje glatengo trajo čhogarde. Ašunen, či akušav, či rimov. Te jekh Del opral si ma. Te jekh Del žuvindo si ma. Numa o Del opral si te del tume tumaro štrafo, tume kurvi. Ašunen, kana ma jekh phenav tumenge. Kana ankaladem kado avri, e Iza kana ramosarda mure romeske, te kerda les vorwarnen te našel anda kher, te na avel o Lola te mudarel les. Na, Izo, kurvuco, na, kaj sanas nagi po Facebook. Ašun, me numa o čačimo phenav pa tume, či akušav, či rimov. O Del džanel te sa i lumia dikhla kado. Keren teilen te dikhel o Lola, anen les mange andre. Teilen, kala 200 žene. Maj da te keren teilen. Ašunen, me či maj garavav e prikezi. Mange kado panj šon gela. Me zumadem. Me zumadem. Jo, kana avav ka dživano. Ašun. Kodo džes kana anklista avri kado. Te muro rom mato sas, viričija sičarda les e Nadjuška te pel, ke sa pelas e Jägermeister. Anda late e kurva ke dilarda les. Ašunen, avila muro rom khere, purisajlo mangesa. Kodo džes kana anklista avri, me gelem tar. Aj žanes kon avila pala mande ka stacija? Vorta o Vasila aj e Jasmina. Musaj te phenav o čačimo akana. Te či garava mange prikezi, te merel mange glata e me, ma naj. E Jasmina aj o Vasila avile. Mašina žatar, na ker bajuri, na keren, te pharačol tumaro trajo. Na muk če romes la kurvake. Kada phende mange, na? La ma e Jasmina peste khere, aj o Vasila gela ka pesko phral te lel peske phrales anda kher avri. Aj žanes so kerda o Vasila, gela ka pesko dat opre ando kher aj marda le Romekos. Marda les te na maj žal ka Nadjuška, na, Romek? Nadjuška. Nadjuška. Kado kamlan, na? Ale musaj prikaza kana te anklel. Tut mir leid für dich. Akušlan mure mule papos anda Nadja e kurva. Te sa anda late ankliste kala čingara. Me de jekh šon gelem tar palpale. Phandadem muro muj. Chi phendem kanikaske kanch, muro dad ande Türkei sas pe Urlaub ande Thema. Ai chi jangea kanch, kanch chi konik. Numa tu thodan tu pe patragi, ai purisai la ancor corona. Tsikadan sa le manushenge ke chi mai sim tuke kanchi. Chi mai sim tuke kanch. Un interesant, akushav lenge mulen te me kamav la nagiushka te lav e barekanenge. Kai chi kanch si la, ai kasavo nakh, e Hexenfresser. E Hexe kai dilarda mure romes. Ashun. Pala kodo, Margila naro me kata Vasila, dato Vasila. Ai sa chingav ano mui. Pala kodo gelem ka Ricardo ando birto. Te phenel tuke o Ricardo chopral. O Sanchez ai Zamira sas ando birto. Ka griho ando Viernheim. Ando Viernheim, romek. Ai na sa, na kerjunga le muia nagiushka, te akana sa anklel. Te me akana shkalola direkt dav duma. Ai sa le Beweise thav peska figi kai si ma. Te tu gindis chaches te ma nai ma Beweise ti loha. Tu kurvo kai paradan cho traio anda e kurva. Ashun, Jara. Phenav tuke yek. Tu, vorta tu, e Zamira, tu pe solaha si te jas, te vi tu janglan. Vi o Ricardo, savore jangle. Savore, vi o Lola jangla. Vo thoda peske bora po bango te solahal. Tu, Jara, tu janesas te chi romni phirel mure romesa. Tu sa janesas, ai ando London jasas. Po trin kurke, ai romek 5 minut beshelas kata chi romni. Ta so dilo po shoro san? Nasvalo san po shoro? Mukla chi romni te kurvil pe? Ha? Ai mukesas, na? Mukesas. Ando London jasas, ai chi romni kurvilas pe mure romesa. No sar te keras? No sar akana te keras? Ashun, phenav tumenge yek. Mandar tume chi skepin. Nagiushka, janes so kerav tuke, Isabela. Te tu san o choro duho o Isabel. Ke tumende de kata mai tsino jika mai baro kurvin. Tumende nai normalitet. Tumende un normal si o kurvimo. Nas dosta te o dad kerda la, akana vi shei kerla. Kucha sas nagi po Facebook. Kucha parada panjengla tenge o traio. Tume le mai bare kurvi sende kata mai baro jika mai tsino. Tume parade muri tsera. Tume hale mure glaten. Muro shav, romek. Nagi gin tuke. Te muro shav tuke ashel. Na, na, na. Angla Del o Svinto. Muro shav te merel eta angla Jesus phenav. Te vi o Jesus kamla te puriv kado. Te na perel prikaza pe ma. Tu! Mure shaves te hara te na andan les. Angla Del o Svinto pe sa che phral thav baiuri, pe cho dav thav Kindesentführung ai vi pe tute. Muro shav te hara ando Hamburg aresel. Tu rodan tuke, Isabela, kana lan tuke Isabela. Me chi mai mukav e prikaza. Tu kurvonje. Anenta, anta muro Handy te tsikavav lenge fake accounts kai kurvinas pe. Anta. Anenta. Lola! Jora! Ka chi romni si garado Handy te janes. Kai phenelas mure romeske, ich liebe dich. Ich liebe dich. Voi kamelas mure brilianturi, mure Acrylmöbel, muro kher kamelas, uf, chori. Uf, chori. Phiresas anda vom tu Hartz IV nute. Phiresas anda vom sar ek chermali telal. Chi ma toranas ka cho rom. Kamlan mure romes anda kodo. Kurvonje, dav tume, cho mui si tarel shindo. Du hast dich mit Falsche angelegt. Ame chi sam tuke romane, ame sam tsinturi, ashundan? Ashundan, kurvo, du kriegst einen Hurenschnitt. Dikhen akana, romale. Tsikavav tumenge. Keren teilen te ashunel o Lola, keren teilen te aven yek mia betrapta. Keren teilen so de me tsikavav tumenge katka. O romek ginjisaila te kada nakhen leske. Mure mule paposa kushla, na? Sa le mulen, mure pipian, sostar, sostar, te rechtas te kushen tume palpale? Kurvo, chi phandadan cho mui mai mishto. Purisaila ancor koro, sar kai phendam angodel, jatar ai si te antel avri kada sas. Ashun, te o Del si baro pe sa, o Del si vako prikaza. Hohaimo, chorimo, kurvimo, zav shei anklel. Ai ashun akana. Ashun akana, dikh. Sa che niamuri janenas, romek, te na hohaves kanch, na solah pe mure glati po bango, te o Lola janel sar anklis tavri. Jora, tu janes te arakhlan o telefono ka chi romni. Tu janes. Ai me muklem mure romes de ek shon. De ek shon iush muklem les, ai chi romni dikh so kerda mange kana gelem tar ando Hamburgo, tsikavav tuke. Ka mure niamuri. Dikh, kadi si chi romni. Dikhen, romale? Raikani, sheri, kvik, nagiushka, Isabel mit große Ohren. Dikhen. E bare kante, Hexenfresser. Dikh, e Euterfrau. Dikhen? Ai dikh so ramosarda mange. Dikhen, kako Daumen thoda mange kana. Ai dikhen o Datum? 24., na? Ando 22-to avilem ando Hamburgo. Dui djes pala kodo thoda mange o Daumen. E kurva jebana. Ai savore janenas pa sa. Savore, savore. Ai janes so, nagiushka? Hure? Kurva von Babylon. Hure. Kai puchines le murshen te aven tute. Kado gefällt mir. Pe chiro shoro gela, na pe muro. Na pe muro. Pe čiro šoro gela Nadjuška. Aj dikh akana. Te voi džilabelas le romekoske Liebeslieder. Kuča džili, sogorači či sovav. Akana či maj soves da sogorači, te maš isi te šinel čo muj. Maj mišto naš anda kodo prikižime vom te mudarav tu. Aj šun, aj kako dikhen. Dikhen sar žalas le kurvimata. Dikh. Kado si o Romek. Diamanto šavo. Dikhen? Dikh Romek, kurvonje. Gindžisajlan ke šoga či puriv tu, ale o Del si kerda mange, žanes, na? O Del sa kerda mange offenbar, či trubulas ma konik. Kurvo. Kurvo. Savore žanenas. Jasmina, Vasila, Valodja, Anja, ale. Savore žanenas. Aj vi tu žanesas, Lola. Vi tu žora žanesas. Te phenen akana o čačimo. Te kudi kurva pharada muro trajo. Kudi jebana. Kudi kleine polnische Sau. Me si te mudarav la, muro šav, te merel, die kriegt einen Rundschnitt von mir. Kudi dili kaj gindžil pe bari džala, džilabelas le Devleske, bo tume kutka kurvilas pe. E nasvali, keresas Liebeslieder teilen, na? Žora te žav te les kodo Handy o garado latar. E kurvicko Handy te les latar. Rajkani šeri kvik. Te les les latar žora, rode mišto, te šaj činda les lako Romek. Te šaj tu lan les latar, o Romek činda. Aj kodo telefono muro. O 0179. Tu desas mande duma, na? Tu desas mande duma, na, te dikhes kon si, tu gindžisas o Romek si, me simas. Me simas, žora, te tu sa žanesas. Savore žanenas. Numa me či maj garavav. Te me či sim moslemanka. Me či sim von mosleme te aven 10 romja, te traiv pe 10 romja. Naj kada. Ande mande trail o Jesus Christus. Žanes tu kado, Romek? Ande mande trail o Jesus. Aj či keres anda mande moslemo šoga. Train čo bibahtalo trajo, muro šav te xara kate te avel. Te na andan les. Muro šav te angropov les. Romek, de 5 berš so kerdan. Tu žanes če bajo tav pe tute? Tu žanes, aj sa pe če phral tav bajori. Te žanav Worms, Geldstraße, o Sonny Viernheim, o Ricardo pale Viernheim. Puriv tume sa. Čo dad pale puriv les. Aj atunči anklela tumenge čorimo maj baro. Te xara muro šav. Aj čiro trajo pharadan les tuke korkoro, aj na šude pe kanikaske. Tu kurvisardan, tu kerdan če prikezi, no či prikaza, aj ča Nadjuškaki či perena pe mure glati, pe mande šudan, te perel pe tute, aj pe Nadja či prikaza. A šundan sar si? Kado si o čačimo. Aj mukav tume Devloresa, keren teilen ka Lola, te dikhel kado info Lola. A šundan? Aj Romek, sa so si muro mange na ližil. Mange na ližil, te akana Scheidung si, ma naj. Rodan la tuke, arakhlan la tuke, phrala. Meine Scheidung soll bezahlt werden. Sa so si muro. Mure koli, mure briljanti, mure časuri. Sa mange. Na numa so da ma muri dej, muri baba. Sa so si muro si te des ma. A šundan? Hast du gehört? Aj so kerela o Lola tumenca, interessiert mich nicht. So rodan tuke, arakhlan tuke. Du Psychopath. Rodan la, arakhlan la. Nadjuška, naš anda vorb, sogorači, dav tume sogorači. Šinava čo muj von oben bis unten, du Dreck. Du Hure, du verdammte Nutte. Kamlan mure romes, kamlan briljantori, na? Dav tume kana sa briljantori andi čo muj, du Drecksau. Du verdammte Nutte, du polnische Hure. Du wirst sehen, was ich mit dir mach. Du verdammtes Dreckstück. Aj žanes so, so keres mande žungale muja, Romek? So te akušav la Nadjuška anda kodo? Ha? Na, dosta, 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 dosta. Tu. Tu. Kan si tu, me či žanav sar dilardan mure romes te žungalis ankar mi azos. Čo muj karalo, hure. Tschüss.